Allahu Teala'nın en sevmediği tavır kibir tavrıdır. Eğer müminde zuhur ederse Allah anında burnunu yere sürter. Tokatını vurur. Burada öder. Mümin olduğu için öbür tarafa kalmaz. Ama ertelenmişse, hadis-i şerif, ertelenmiş azaptan korkun. Bu hadis-i şerif. Allah bekletiyorsa sen hele dur bakalım diyor demektir. Büyük suçların cezası büyük mahkemelerde görülür. Bu dünya hayatı bütün yerleri ve gökleriyle o suçların muhakemesinin yapılacağı yer alan değildir, dardır. Dardır.